asanger, kü taküm nai anuogo, taküm yipru ajanga, makamai tajanga, ne teka kilen aniogo. Tsüngküm mungbo ajak sütemer, narua zülar, meimchir melenshir temoatsütem züngdangra, na nungi ni koleni aotsü, tang ola metem, arishi anogotem tembang arudang. O Yisu, ni kecha maka, na lira ajak teperi, ano ni kechi agi mulung mesüa litsü, ne lenmang nung ni aniangma. Tsüngküm mungbo ajak sütemer, narua zülar, meimchir melenshir temoatsütem züngdangra, na nungi ni koleni aotsü, tang ola metem, arishi anogotem tembang arudang. Tsüngküm mungbo ajak sütemer, narua zülar, meimchir melenshir temoatsütem züngdangra, na nungi ni koleni aotsü, tang ola metem, arishi anogotem tembang arudang. 2020 December 30, Budhbar aonung, tekülem nung adenertem ajak dangi küm tatem salem bener arur. Asenok iba küm ya wara nungdang rara yonga arugo, saka Tsüngrem taoji ajanga asenok dang tashi anema lir aser kümzüka lir. Asenoki taong nunga mapang tatsüka Tsüngrem o dangi meyiptsü, aser Tsüngrem o nung agi bushitsü, Tsüngrem nungi temoatsü angutsü sarasadema mendi ta mezüngbuba nung ayongzüker. Laishibai ashir, anüng kübok, kechisarena ajak asoshi tsüngküm ka lir, mapang ka lir. Yamaji, asenoki kodang reprangdangdir, mapang ka tembanga arudang, ano mapang ka tasen ka tenzüka tokur taji asenoki angurji. Anungji, kodang sentong ka temdir, ano memetetidang ano sentong tasenba kaji tenzüker alir ta asenoki angur. Tanur ka benoka ita tuko ter tashi bener asobaji tanur abenba asoshi tatembang. Saka tanur sür külen ano taküm ka tasen tenzüker. Kabo tembanger saka ano kabo tenzüka tokur ta asüba asenoki angur. Kaket shirtema class ka mesüra degree ka atemer, saka iba atemdenji külemi ano degree tasenba, class tasenba azüngtsüsa ano küma tokur. alu kodang rua toktir, kümbeyong inyaker. Ano iba to kodang rutemdir ano süngjang tasen yoktsüba tsüngküm mongpuji bener arutsü atar. Kodang nisung ka küm 35 mapa inyaker retire südi, pa retire asüba anogo nungjagi joko pensioner ta aser taküm tasen ka tenzükbaji asenoki angur. Yamaji küm ka kodang temdir küm tasenbaji tenzüka tokur ta asenoki angur. Israel nunger Egypt nung küm 430 tsüngda lir külen, joko parnok aotsü asoshi renemteper tembangba mapang nung, joko parnok tenangzükba li nung alitsü tetenzüker asüba, iba jagi aoba journey tetenzüker asüba asenoki otsü nungji angur. Anungji mapang ka tembangdang, mapang tasen ka asoshi koda renemtsüla, na? Asenoki anitet otsü nung agi, mapang tatsüka kia asenoki Tsüngrem oji bushidangner. Anungji, tanü nung asoshi asenok onükji, tatembangji tetenzük lir, ta shinerji. Tatembangji tetenzük lir. Anungji iba tangatetba nung asenoki iba mayar bushidi. Jenjang tasen ka, mapang tasen ka, mesüra maparen tasen ka, mesüra küm tasen asoshi renemba. Na, jenjang tasen asoshi renemba. Nei, mezüngbuba nung, Egypt nunger nem Israel nunger meimdaktsütsüsa Tsüngremi inyak. Aser ji kechi atema inyak ta asür bang, parnok joko kidang nung agi apusua, Egypt lima nung agi apusua aotsü asoshi, parnok nem meimdaktsütsü inyak aser ibaji kechi atema ta asür bang, tetsür shiai pei kiyonger dang, aser ano kar danga Egypt nunger kidang semloka lira parnok ki pur dangji, parnoki ki osettem, süoshi, hon, taripi, aser sentilong meshizüka bener ao ta shia lir. Anitet 3:21-22 ji kodang züngdir. Anungji Kibubai Egypt nungeri parnok meimtsüba, Israel nunger meimtsübaji inyak ta shia lir ji. Anungji parnoki agütsü di, ki osettem, hon, taripi, senti osettem, süoshitem agütsü. Aser parnok aji bener aotsü asoshi parnok renema liasü ta mezüngbuba nung angur. Tanabuba nung, anitet 13:18 nungji kodang reprangdir, Israel nunger Egypt nungi apusüdang, raratsü asoshi renemer apusü ta shia lir. Tsüngremi meteta lir. Parnok kechi tia nung, koba jenjang nung ajutsü meteta liyongji, mezüngyongi parnok raratsü asoshi renemer apusü ta angur. Anitet 13:19 nungji kodang reprangdangdir, Mosa ya Yosef indang third bener apusü ta shia lir. Anungji parnok ya ajung bena dang aoba masü saka tesüngmazü junga renemer apusüba asenoki angur. Tarutsü asoshi kanga na jangra pangra renemteper asenoki, küm tasen asoshi jangra pangra renemteper imaba tasen. Saka sa asenok den tang telidak koda renema tiptem ayur ta ni asenok dang asüngdangner. 2021 ni aitsü asoshi, nai 2020, nai mesüra ner kibongi 2020 ya koma renema yutsür ta ni asenok dang iba tasüngdangbaji mezüngbuba asüngdang. Mapang ka tembangdang, aser mapang tasen ka tenzükdang, ajuruba challenges tem asenoki kar reprangdangdi. Ne, challenges kar ajurutsüba sa, aser temji ken asenoki reprangdangdi. Ni asenok den, anitet 14:5 nung agi 15 ta shiji, tanem tanemi zünga asenoki, lai jagi kechi ashirbaji reprangdangdi. Kodang nüburtem jina ogo ta Egypt chuba dang ashi, pa aser pa yimsüsürtemi nisungtem anema temulung meyipa tok. Israel nunger anema temulung meyipa tok. Parnok to yok saka ogo ta kodang metet anema meyipa tok. Aser ashi, Israel nunger asenok metenzüki parnok oa toktsüsa asenoki kechi inyak ta parnok sasa. Parnoki inyakba nungdo parnoki tai abur aji ta aser parnoki iba mayo. Ni. Anungji, pai pei kor talongtsü renemer, pei temerangertem anir ao. Arenshibaji repranga mano. Pai kor talongtsü tajungtiba 600 shimtet. Kor talongtsü tajungtiba ono. Apusor külen to joko tsükchir arenshiba nang ashir oya. 600 shimtet. Aser Egypt talongtsü ajak item madak tanishirtem tena anir ao. Anungji tanishirtem anir ao, tanitakertem masü, sepai tanitaker, tanishirtem, leaders tem anir, itemji kanga dang queen tajungtem aji, ta asenoki angur. Kibubai Pharaoh temulung merangdaktsü aser Israel nunger tasü ita aser Kibuba tekümzükba nung takok ngua oya aliba anema aria ao. Israel nungertemji, aya, Kibubai koko ta pela oya aliba saka anema aria ao ta oi. Tsüngremi inyakba mapa anema pusuba tsükchirtemi, ibaji asenoki yangi angur. Egypt nunger temerangertem kor talongtsü aser tanishirtemi Israel nungerji aria ao, aser parnok Baal-zephon jakdang, Pi-hahiroth anasa, temerem tzüyimküm nung anena lia menep. Tsükchirtemi arishi, aser parnok menep. No. Ano idakji, kodang Pharaoh anasa aru, Israel nungeri parnok aria aruba Egypt nungerji angu, parnoki tzübuadok, aser Kibuba dang teyari asoshi ayimden. Idangji parnoki Mosa dang ashi, ya kanga dang junga angang. Egypt lima nung leper maliba yong onok lisem lima nung südaktsütsü nai anir arua sü. Aya tesümangtsü oya. Lenirtem dang, iba malawa shidangji, kanga tepelatsü masüji. Ajiang, Egypt lima nungi anir adoka nai onok dak yamai kechiba benshir. Egypt nunger tenzüka lidi onok odang tokjang ta onoki Egypt nung ne dang mishi kama. Aha, parnoki aki dang jembiba otem, osüng to nüpshirji. Tamalen jembiba o tamajung to ajoko bener arurji. Kechiaser lisem lima nung asüdangbo, Egypt nunger tenzüka alitsü onok asoshi tajungba süla ta shir. Argument ji tesümangtsü junga bener arurji joko. Aser Mosai nisungtem dang ashi, nenok tetsübo, marakzü noktaka liang, aser Kibuba tekümtet koba nenok asoshi pai tanü inyaktsü aji reprangang. Kechiaser tanü nenoki anguba Egypt nungerji nenoki tanaben kodanga mangutsü. Kibubai nenok asoshi raratsü, nenokbo ajem ajema dang liang, ta Mosai langzü. Idangji Kibubai Mosa dang ashi, kechiba nai teyari asoshi kü dang yamai ayimtener? Israel nunger dang tejakleni oang ta shiang. Iba tashi dang zünga tadi. Israel nunger dang tejakleni dang oang ta shiang. Tsübu süda yakji noktaka takatsü. Saka tejakleni dang oang. Iba agi asenok dang kechi shiner? Na aser ni mapa tajung ka inyakdi ta bilema pusüdang, tejen yimya, metemer, aser temenen ni teti arishitsü ta asenoki meteti. Egypt nunger i arenshiba, nüpdak arenshiba, temeranger, na, tanishirtem anir, kurtem bener, nüpdak arenshiba aser parnok menepba asenoki iba nungi angur. Anungji asenok mapa tasen ka, jenjang tasen ka di odi ta asüdang, teti challenges mezüngbubaji, tejen yimyatem, tejen metemertem, itemi asenok arenshitsü, temenentemi arenshitsü. Number one, asenoki iba item nung yudi. Tanabuba nung, parnok iba ama challenge ajurudang, Israel nungeri argument asüba asenoki tang züngogo. Ano anitet otsü nungji kodang reprangdang yonga odir, kodangsa Israel nungeri Egypt lima nung aliba bilemtet, idangji parnoki Tsüngrem anema sa aibelen. Egypt nung aliba, parnok chia jemba chiyongtsütem, Egypt nung alibatem bilemtetdang parnoki Tsüngrem anema. Kechiba onok yangi aru, kechiba, kechiba na. Onok Egypt nunger dang tenzüka lila ta shibaji. Onok lisem lima nung südaktsütsü atema kechiba ani arur. Anungji parnoki kodangsa Egypt bilemtet, idangji parnoki Tsüngrem anema sa aibelen, temenen sa mena. Asenoki tejen bilemtetdang, aiben menung raitsü, aser Tsüngrem anema aibelentsü challenges. tanabuba asenoki angur. Tasembubaji, parnoki tenangzükba lima tokibo owner, saka parnoki Egypt nung aliba, liba liru parnok inyaksangshi aji ajemba tobo toktsür moner, azüna. Tenangzükba lima jagibo owner, saka Egypt alar tia nungibo moner. Toktsür moner. Na. Temelenshi aser ani belema inyakba risk maginer. Amangba purtem, asenok küm tasen aitsü asoshi nemer, jenjang tajungba ka kümner, alima nung tajungba dang liner, saka asenoki aiben risk maginer. Egypt nunger den jangartema aliba Israel nunger bilemtetshia, parnoki lisem lima nung jajaba mepelai bilem. Tsüngrem anema aibelen ta asenoki iba challenges tasembubaji angur. Pezübubaji, ajak ajungtsü asoshi Mosa aser Aaron nungeri, na, pei mapa ama bendanga kecha tenzük. Saka tenati inyakbaji, tena ajungtsü atema inyak ama dang nütsüng nüburi jembi. Jenjang tajungba ka akümtsü asoshi nai aser ni meranga inyakba mapang nung, nütsüng nüburtemi aiben pei nijaren, na, pei nijaren asoshi inyak ama dang nüburtemi bilemtsü. Aji asenoki kanga dang kümdanga iba challenges pezübuba ji asenoki agitsüla. Pungububa challenges ji, jaktaka dang sayadenya mapatem Tsüngremi inyak. Saka sa Israel nungeri aibelen jindang aibelen. Amangba purtem, Tsüngremi asenok lenaniba ya jaktaka dang asenoki angur achiteter, saka asenoki acknowledge masür. Ya Tsüngremi inyaka kode ta asenoki aiben magizüker. Asenok takümdangtsü tulu challenges pungu ni asenok dang ibaji bener arur. Israel nungeri item tetsübutsütem ngua Mosa nema dang nokdak. Nai aser ni item challenges arudanga, Tsüngrem anema, lenirtem anema dang nokdaktsü asü, asena pei sasa takümji kener prangshia, item challenges tem agitsü. Iba tayongzükba tanabuba. 2020 küm ya asenok asoshi, 2021 ni aitsü asoshi renemshiba küm. Na, aser ner kibonga, aser ozü kibonga koma renemer, asenoki ken junga bilemdangdi. Egypt nunger dangi temerenshi teraru Israel nunger aotsüba mapang nung, aser iba ter aruba nung wara tenet liasü. Aser tanga asemji temerenshi asem liasü. Wara tenet ni yashi paper ka nung zünga liasü. Mozü shiteter kati yashi, iba COVID wara ya, COVID-19 wara ya, asenok den ano küm terbo alitsü ta asü. Asenok ya taküm küm ya, wara ka dendang rarar asenok ya. Aser wara ka ji akoktsü asenok kanga timang temer. Alima ajunga lockdown sür karbo joko tanabuba lockdown a sür lirji. Aser ano virus ji tesashiba adoker ta jembiter ji UK nungbo. Anungji alima nung tang asenok den wara ka aruba dena asenoki tesüngmangtsü timtema iba den tila sür. Saka Israel nunger apusotsü mapangbo Egypt nungeri parnok wara tenet tenraraba asenoki angur. Na? Azü wara, alu wara, azüpong wara, manga wara, kiset shiruru wara, tepzünu wara, süngko wara, ta item parnoki ajura odi. Aser külenjang ano temerenshiji rirlongtsükba, tamang asüba, aser mezüng asüba, ajak asüba, item temerenshitem ajuru. Ya tesüngmangtsü ajuruba. Saka iba ama ya ataloka liyonga Israel nungertem parnoka apusotsü asoshi parnoka renembaji asenoki angur. Sürabang anata, aya, tang alima nung COVID wara lirji ta sür dang tanemi mejanga kazüzü asü. Tarutsü asoshi renemtsü. Parnok koma renem ni tamalen onük asem tashi nung shiogo. Techenim ya dosa menungra kazür asü. Na? Lokti senteper chiyongtepa, pelatepa, inyakba, lokti tuluba atenshi zümrangba, iba dosa bilema menungra kazür asü. Mesürabang temenen chiyongtsü bilemteta jajemba, item tudang bilemteta. Kazasü Israel nungeri Egypt bilemtetshia Tsüngrem nem aibelen nao. Anungji asenoki ibai temulung nung lidi. Mesüra mulung kuremba bener 2021-i aitsü asoshi, memeteti na odang renemer asü. Tukuremja bener aitsüba nai bilemer asü. Tsükchiri arenshitsüba sa. Kodang jenjang tasen ka, mapang tasen ka arudir, tsükchiri arenshitsüba sa. Saka Kibubai ashir, tejaklen iwang. Aser tejaklen to kechi liasü? Temerem tzüyim liasü. Temerem tzüyimji atena aotsübaji temela masü. Saka Kibubai ashi tejaklen iwang. Temerem tzüyim adentsüba, iba tongpangji olura, tetsübutsü, parnok ket nung iba atena aotsü asoshi kecha mali. Na? Tera ta agi asüng, tetsübu agi asüng. Aser joko tsükchir parnok anasa lir. Koda asütsü, ta parnok tsübuteper. Saka Tsüngremi ashi, odang wang, tejaklen iwang. Tsüngrem oi asenok dang ashibaji, o, 2021 asoshi tera ta nung aliasü. 2021 aser tarutsü kümtem asoshi asenok tsübur asü. Tsüngrem oi asenok dang ashir, odang wang. Tamang dang kang. Tsüngrem dak dang amanga nokdakang ta Mosa ya shiba asenoki angur. Nenokbo ajema ajema dang liang. Na, Mosa ya shi. Kibubai nenok asoshi raratsüogo, nenokbo ajema ajema dang liang ta. Anita 14:14 nung shia alibaji. Aser Kibubai ya shi, nenok tejakleni wang. Süra asenok 2021 ya aitsü asoshir, tsübutepa, tejen tesüibatem dang amer kazür asü. Tetsübu, Kibubai nenok asoshi raratsü, Kibubai asenok asoshi raratsü. Ajema ajema dang liang. Aser Kibubai asenok dang ashir, tejakleni wang. Anungji iba tamang nung asenoki 2021 ya aitsü asoshi, Tsüngrem o ya shiba nung amanga, Tsüngrem o angashidang, asenoki pa dak amanga, tasü ita lidi ta, iba Tsüngrem o teratetba tatsü ajanga, asenok amangba purtem ajak ayongzüker, sarasademdi. Temeshi Tsüngrem, onok maketa challenges tem aika dang lira. Item challenges tem koktettsü asoshi, ne oi koba tesayuba onok nem agütsüogo, item ya onoki taküm o ya bilemtettsü. Onok nisung shi amulungjang nung jembiang. Tera ta tetsübu agi sünga liaka, nai onok asoshi raratsü ta ne o nung ashiba onoki bilemtetdakjang. Aser Tsüngrem, nai onok dang tejakleni wang ta ashir süra, onoki kechiba tesülen dang achia, tesü tesüibatem munungra kazütsü. Onoki ne dak rangloker tejakleni aotsü, tasüdai tanela agüjang. Onoki 2020 küm asoshi, taonung Budhbar tatembang buba lir. Kibuba, asüng lir ya nenungibo onoki küm tasen achirutsü. Tejakleni aotsü onok nisung shi anem, tashi tasen agütsür, mangdang agütsür, nai jakdang onok anyang ni ta Yisu tenüng nung Tebu dang mepia sarasademer, saka item ajak nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen.